Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yá dusára nombor mazé Zoom video mazé manúic buá goráiyore dahár. Mani criminal ókkol, ín dase dahát ókkol, nola ókkol, boiddo zidi añára RSO ókkole, endilla hoiyore dahár manúic zuún asé. Te manúic ún onora zedún Ruáingga báiyain ókkol asó, onora só, manúic únor cókolor mazé nolar dóilla lage né, dahaitor dóilla lage né, gundar dóilla lage né, náki Ruáingga rifúzir dóilla lage, dóriyore bañdí aijjé de endilla maincór dóilla, yían onoráre onora fáisala goró. Te hás gorí ún dase originally hóbor loiyóm, hóbor faiyóm, ún dase zuún Laldiyar mazé diya diya kuna kuna bañdí aijjé de Ruáingga rifúzi ókkol asé, Mondhúttu aiccé de manúic úna. Te úntu kessú hoicca hoicca, át boicca manúic ókkol loi loi, te ítararé gundar dóilla gorí banaiyóre dase, koumor muúntu dase uggúa félin saijjé de. Buijjó né? Zendilla niki 91 mazé, 1991, 81, 82 mazé, endilla 2021 mazé, 2022 mazé, 2023 mazé, 2024 mazé, zedún félin RSO maijjé de asé, koumor bazaror mazé, fottí zonottú video asé, kilif ó asé. Ítara hondilla hondilla hotá ókkol hoiyé koumore, ar hondilla hondilla zulum ókkol goijjé koumore. Ín beggúnottú sobut ín asé. Onora félin zedún goijjé RSO beggín báfiyoré só. Hon hammán koumolla goijjé dé. Liwuji hilla Allar waste onora dahái diyóre aiyó. Mondhúr mazé zezin dharama goillá, militerir fúañti mili, baade Laldiyar mazé Mog loi mili, ar dase hókumot gorór bóli hoiyóre Mondhúr mazé ofis bañdí, fotó ekkán ekkán tebilor mazé RSO uggúa buá gorá di fotó mari, RSO ye dase Mog bagire marer bóli hoi, zeçé dase Mog bagi no mare, éçe zai zai hór hórai di di, koumore hoto dóilla zulum ókkol gorí gorí, Mondhúr mazé zedún foicá ola ókkol asé, beggúne nizor zubane Bangladecót kessú kessú aiccé dé maincé riport dedde no né, video ókkol gurufe gurufe duñredde no né. Te hodin zulum ókkol tuáñra koumore goijjó dé, 1981 óite 82 foijjonto cúru goríyore koumore aijja 2024 foijjonto. 2024 or mazé digital zomanar mazé aiyóre tuáñra hondilla gorí Mondhúr maincóre zulum ottisari goijjó dé. Morattú súra súrai no né tuáñra cúna, rufá, thiañ, foicá, bekottú hára, gewa, tuai taiyóre thiañ, foicá, golattú cúna siyal hári luwa, hamfúl luwa, hanottú tani síri luwa, morattú no loiyó dé tuáñra. Ín maincé sóge deikké dé, únore no beggúne gobá dedde. Tarfore yó begairotor RSO bóli hoiyóre duniyair mazé Allar laánot edde gozob foriyóre duniyair mazé aij foijjonto dóngco kén ói no zargói. Yían nizoré nize bicí sintar mazé así, dua gorát así hámica. E zetodin niki Nuru Salaimma edde e Inuccá ar dase Aippa ún duniyaittú Allar gozob fori zetodin mori no zagói, etodin fán koume honókkan sóiyi rastar mazé ham goríyore aái no faribó de yían dahá zar. Bormar mazé, Arkan State or mazé, Mondhúr mazé, Busidongor mazé, Mondhúr agagura, zedin zeto dóilla félin ókkol, zeto dóilla kaháni ókkol tuáñra goillá. Hái afsus, tuáñrattú mora no foribó né? Tuáñra ze manúiccún niki ziañta ziañta thiañlla bóli baijja baijja mari félor, zedún maa boinain dase aziya hái loi no fari, loi no fari dase Bangladecót aibólla, faran basaibólla aitó saiyé, ítararé mari félor thiañlla bóli, ítararé bañdí eror, kidnap gorór. Toi hoto dóilla zulum ókkol gorór tuáñra. Dóri dóri kessú Ruáingga juan ókkol Mog bagire dór, ar kessú dóri dóri óre dase militerire dór. Tuáñra duniyaittú jahannamot no zaiba né? Fura koume tuáñralla dua gorédde no né? Kessú baki asé né yían tuáñrare tuáñra hoó na. Aziya maa boinain foran basaibólla, Bangladecóre kúle faraibólla, but ainné de but. Tuáñra dase harí loi loiyóre but hínot uçí uçí zaga ba zaga zai zai, foicá ola ókkol tuwai tuwai dóri dóri óre dase diya diya loi zaiyóre bañdí eror. Zune thiañ der únore dase Bangladecór gunda gosái dor. Tuáñra hoto dóilla zulum ókkol gorór. Kemor mazé aij foijjonto dase tuáñrare engori maredde armiye, tarfore dó hondilla zulum ókkol gorór. Furan furan dase fulic ókkolor hátot loi loi aij foijjonto hondilla zulum ókkol gorór. Tuáñrar uore incáallah Allar gozob no foribó né ankorib. Eçé dase gurufór mazé aró fúna zar. Yá bóle fathi aró uggúa, ANDF né ki hoiló yá. Yar age ARNA buli hoiyóre uggúa banail, Nusalaimma loi, Aippa loi, Inicca loi, azzun furat dua. Íba zettó koume sáat no de báñgi giyói, yad asé ARNA buli hoiyóre na, ANDF, ANDF hoilé de malla. Yá uggúa banar. Fathi hom no morer niki, azzun furar niki, koum Arkanor mazé ar fara baki táigiyói niki? Fathi aró banaiyóre naki fara tasa aró kessú táigiyói goi, tohón aró táigiyói goi, yíanolla fathi aró uggúa lagedde. Tuáñrattú óiye de ki? Tuáñrar dhoilla begairot duniyair mazé ar asé né? Insán zatir mazé nizor koumoré nize zerbadi boni boni Bangladecítta giya wa fuainne, kitar fuainne, Nuaháillar fuainne, har har fuainne honó thíkana nái, tuáñrar maye tuáñr hontí hontí zonom loiyé honó thíkana nái. Zedún ARSOr mazé zimmadari goródde aksoriyot beggún te endilla gún. Asóli Ruáingar fuainne uggúa uddúa nái eçé. Hon haré hontí loi hísab uddúa nái. Endilla endilla maincór fuain ókkol aksoriyot eçé. Te etolla Ruáinga koumoré keéngorí ítara rahámot goríbo? Endilla zulúm ziín tuáñra ehón gorór Mondur manúicoré, endilla yar age zaga bozagar mazé boóut aró wakiya ókkol óiye, endilla oinno fathir bonnai koume goijjíl né? Tuáñrar kiyólla gorér? Ó begairotor fuain ól, ó Yohúdir fuain ókkol, ARSOr Yohúdir fuain ókkol. Tuáñra zodi aziya Zero Point Bangladecór hátot loi zodi aziya dóngco no goittá, Ruáinga koum uggúa nuksan óito né? Thiañ di farouk, fucá di farouk, zendilla gorí farouk. Toi tuáñra aziya zodi Zero Point zodi borbad no dita, begairotor fuain, Ruáinga koum eddúr durot tolat zaito né? No rifuzi duk faito, no de asé Arkanor mazé Mog hókumot gorí faitto, no Arkanor mazé zaga bozaga Mog bagiye de asé añára Ruáingaré thal thal mari faitto, no Bangladecót aite Ruáingattú honó ocúbida óito. Beggín no tuáñra mani borbad didi, borbad didi aiccó de. Ruáinga koumor keén keén fuain ókkol, keén keén mastor ókkol, keén keén moloi ókkol kemor mazé maijjó de. Ó Yohúdir nosol ókkol, ó kuffar ókkol, ó doiyus ókkol, tuáñra de asé aijjó ARSO buli hoiyóre hodé nizam mari táko, Mondur mazé beca beci mukabela gorér. Beggín de asé intarviu loiyóm de no né. Egena guccí Bangladecór kemor mazé foóñiccé de untú intarviu loiyí de no né. Tuáñra zedin zulúm duniyair mazé honó insane, honó januare, honíkkar honíkka no goré de ei zulúm, ín tuáñra beggín añárar koumoré Mondur mazé goijjó de no né. Bangladecór bordaror mazé goródde no né. Fat fat banai di diyóre tuáñra zulúm goródde no né. Thiañ éilla gorí hama foré niki duniyair mazé? Rot dile motto ze honó zagar mazé duk goillé thiañ hamai fare de no né. Duwa fet falibálla buli aziya tuáñra koumoré engorí zulúm goródde. Edún maa boinain mari feledde. Edún maa boinaindóre kidnap goródde. Tuáñra haillar beinna, incáalla, incáalla, ankorib tuáñra de asé kutta kuñur badum macca fool kuñur more de éilla gorí. Incáalla, fura koumor dua loiyóre tuáñra jahannamor mazé duniyait táite no zaiba né. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Aijjó foijjonto ARSO bole, areggúa nuwa fati bole, begairot ól, Arkan fura dóngco gorí felaiyó. Bangladecór zominor mazé de asé giyawa koumor de asé, zaga zaga de asé, beggún hoborostan mazé kessú nái. Koum maitte maitte Bangladecór zominor mazé touba touba gorí felaiyó, borbad di felaiyó. Yad asé Bormar mazé aiyóre de asé tuáñra militerire hátot loi, Mog bagire hátot loi, zibá koumoré bula butki mariyóre, efat no efat, efat no efat gorí koumoré zeéngorí zulúm goijjó. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, tuáñrar uore Allar gozob edde lanot, incáalla, ankorib foriyóre tuáñra de asé, tuáñrar 14 guccí, 14 guccí incáalla dóngco ói zaibo goi. Koum basaibálla buli hoiyóre Mondur mazé militeri loi foila Mog bagir loi agreement goijjó, baade militeri loi agreement goijjó, Mog bagire kessú dor, militerire kessú dor, fuain. Arkan háli no óite tuáñra de asé koumoré zulúm goijjó, ere beggún dáiyore de asé diyat kessú, doriyat kessú, Bangladecór ekule kessú dáiyore aigiyé goi. Tuáñrar maa bafe tuáñrare to biyai dodda, doura goru añárar decór mazé, doura goruye zeilla niki goruye gorure zonom de, gorur só ókkol zonom de, duñrai duñraiyóre, iyáiye tuáñrar maa bafe zedún ARSO goródde, zedún ARSOr nosol ke nosol zedún asó, tuáñra beggúnore tuáñrar maa bafe zonom éilla gorí diyé diya. Arkanor mazé hók loibálla buli hoiyóre, Ruáingga koum basaibálla buli hoiyóre, Mondure añára kontrol goijjé buli hoiyóre zai. Koum no aite, koum honókkan háilla no óite, koum félai. Dáiyore de asé Bangladecór de Laldiyar mazé foóñiccó goi. Tuáñra 91, 92 mazé óde de same wakiya endilla goijjó de. Tuáñrattú asóle nosol zedún ARSOr mazé góli bada asó, ódde góilla de asó, zimmadari goródde asó, beggún tuáñrar maattú tuáñra fusár loicó, tuáñrar bafe óde de doura goru dilla gorí zak diyére zonom diyé de tolla tuáñra endilla. Tuáñra asóle híjara maincór fuzzi ain. Tuáñrattú himmot nái, hoilla nái. Tuáñrattú asóle insaniyot hóde ekkán, human hóde ekkán ziyán niki biín asé, yián tuáñrattú nái. Kiyólla hoité gile, tuáñrattú zodi aziya insaniyot táito, fura koumoré Mondúttu 1942-or Mokkar hañçir mazé de ze Mondúre niki kessú gorí no fare, e Mondúre tuáñra borbad diba de, koum un aiccá no óite. Koum unor age age tuáñra dái ar agiyó goi. Tuáñrar kiyólla cúru 81 ottú 82 larái goríbar age Bangladec. Morotfuain hoóde íba endilla noó. Hañthi areggúa asé Arkanor zobinor mazé, ARSA buli hoiyóre. Íba 2016 óite Bangladecór zobinor mazé koumoré félai zendilla fare, hái fare, no fare, mari fare, no fare, ziyañta táki fare, ocúkot tái fare, zendilla fare, endillar mazé Arkanor zobinot félaiyóre Bangladecór zobinot tuáñrar dóilla híjara maincór fuain noó de. Asóli maye morotfua Ruáingar biyai de tolla ítara Arkanor zobinot tái fare, tákeyó, no dáiyo. Tuáñra kessú goríbar age koumoré félai Bangladec aá, tuáñrattú yían de asé ki? Afsus, fura koum to borbad di félaila. Borbad di baade koumor age age zan basaibálla Bangladecór mazé thiañ foicá hamai ói ói beggún de asé dáiyoré, kessú dhiyar mazé, kessú Bangladecór mazé aigíla goi. Tuáñra zindigi yíanor mazé, duniya yíanor mazé ho bosór ar muúntu boc faiba? Tuáñrar uore ankorib gozob aiyér de yían tuáñra sai táko. Incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.